West Karbi Anglong Hamren rongsopi along lang kethek kanglum. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Mission tovar krongthom kachekok along Nilip Mondol Youth Congress Committee amaiphu akhai Augustine Rongphar hoi pen patirpi ponsi KT Subida Hansepi aphan kachikimo mate condolence aprogram kepadopon. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Non malom arve kejang chimin mepin pen ajok pini Hamren rongsopi along penang an ahem lapen kulat an lang kethek kanglum. Langdam me Hamren rongsopi adunghet Umrinti alangroi dolo. Labangso alangroi lang kepaliji aphan dolong hai sitame dolo. Puvoiphit sitame labangso Umrinti alangroi along lang kili ahor kethedung adim kave apotsi lang kanglum nangkoklo. Lasi pangrumpet pen ton kep sose ahem lapen kulat lang kanglum ahemphu atum pen kethe keding atum aphan tongsekot pen nangrap asonte meparji pusi choningripon. Baithalangso pen Khorsing Teron, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Mission tovar krongthom kachekok along Nilip Mondol Youth Congress Committee amaiphu akhai Augustine Rongphar hoi pen patirpi ponsi karlitang Sobita Hansepi aphan chikimo mate condolence aprogram padopon. Lapen bangso a-condolence along Nilip along hamphang asong do-an ta cherap chetodunsi pachun ponlonglo. Pinpur dam-me kedamtang arnisi aphrang Daigrum alangroi along arta jumhek a-osomar ningkan 11 mate ningkan 12 alom a-osomar langroi along ok ketordam ahut kopi koson pen lone KT Sobita Hansepi aphan ke kethitang arpumsi longronglo. Bonta Anusa Ingtipi aphan ke nonpu anta thekpon longledetlo. Lasi Nilip Mondol Youth Congress Committee lapen Nilip along hamphang asong do-an atum kehangpon lake majok le lason a-ot langno asai klem sita ingsaivek nangji pusi kehang tarampon. Chokihola pen Philip Tisso, LK News, Karbi Anglong. Kelongji aphan ilitum padore aphan sitame hang tarampon lonang, aphrangsi slogan kehang pen ilitum pini labangso amei abangke pangchengpon ik lonang. Lasi neliphi neliphi nanghang taramdun iknon, we want justice pulote we want justice pu nanglitum batai pon nanghangdunnon. We want justice! Ase pathe ik muchot tha athe ilitum ingjir, ilitum amumar si kachevoi. Mo komat tong lason ahuni mate komat atum tong kephoji ne lake ilitum ephrang alam chiputhekthe apotsi ilitum a-sentiment abangke chepaklang pamethek nangji. Lasi we want justice! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We demand justice! We demand justice! We demand justice! We want justice! We want justice! Lapen kephovek ingjir mate ilitum amumar banghini do, aphrangsi inut abang abangke Sobita Hansepi lapen inut abangke Anisa Ingtipi. Anisa Ingtipi aphan ke labangso a-situation non ason kevangvedetji aphan itum kadokave ta kacherok tok abang kedo kenangsot. Lasi neli padingde pin pen pu alangli ilitum kachinghon Sir Frederick Kro aphansi chihek pen kepathanponji aphansi apor pipon iklo. Neli tongsekot pen itum labangso alamthe pen Sobita Hansepi labangso pirthe pen damelo. Kopi athema labangso alamthe piningve ilitum ining keduk, ining ke-oi, ining kepung hoi pusi itum klem nangkok. Lake so-arlo atum aphan kelang ret kelang ai pen keklem pajok abang pusitame ilitum sodak pen pinrem pon nangji, lapen sodak pen ot pon nangji. Piningve ilitum so-arlo atum aphan labangso akechinek keholo pen pini apran kedam nang Sobita Hansepi lapen inut angjir dolang, alangliphan ke non anta ri tarlip longlelang, abang artum longlelang. Lasi ilitum klem pon nangji, lapen chesong pon nangji, lapen labangso alamthe aputhak ri tarlip nangji, lapen ingnang pon nangji, lapen alar ilitum klem pon pek nangji pusi piningve labangso amei pen cheperai ponlo. Lapen itum lake mo aphi mo mo kevang an tame abangphutin so-arlo sitame Pini abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.